Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Ингье августдин варзни акъатна, зулун сад лагьайди тир сентябрдин варз алукьнава. И вацран сифте юкъуз чи уьлкведа чирвилерин югъ къейд ийизва, школайра цӀийи кӀелунин йис башламиш жезва. Райондин сайтда хабар гузвайвал, 1 лагьай сентябрдиз Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель, экономикадин ва территорияр вилик тухунин рекьяй министр Равидин Юсуфов Эминхуьре 440 аялдиз чка аваз эцигзавай пуд мертебадин дараматдал атана. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибовахъ ва райадминистрациядин жавабдар маса работникрихъ галаз санал Равидин Юсуфов школада тухванвай эцигунрин кӀвалахрихъ галаз таниш хьана. Санлай къачурла, ам тухванвай кӀвалахрилай рази яз амукьна. Гьукуматдин председателдин заместителди инанмишрайвал, дараматдал хъувуна кӀанзавай кӀвалахарни акьалтӀарда ва алай йисан эхирра Эминхуьре цӀийи школа ишлемишиз вахкуда. Райондин школайра 2017-2018 лагьай цӀийи кӀелунин йисни хъсан тешкилвал аваз башламиш хьана. Школайра райадминистрациядин жавабдар работникрин иштираквал аваз шадвилин мярекатар кьиле фена. ИкӀ, сайтда хабар гузвайвал, ЦӀийи Макьарин юкьван школада чирвилерин йикъаз талукьарна тухвай мярекатда муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, Дагъустан Республикадин милли политикадин рекьяй министрдин заместитель Арсен Магьмудова, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедова, райондин образованидин управленидин начальник Индира Османовади иштиракна. Малум тирвал, цӀийи кӀелунин йис башламишдалди вилик Кьасумхуьрел райондин образованидин кьилин работникрин августдин конференция кьиле фенай. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибован, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедован, Дагъустан Республикадин илимдин ва образованидин министерстводин векилрин иштираквал аваз кьиле фейи конференциядин кӀвалахдикай кхьенвай са шумуд шикилни галай макъаладилай Куьредин хабарар газетдин 51 лагьай нумра башламиш жезва. Газетда цӀийи кӀелунин йисан вилик Школадин портфель лишандик кваз Леки фондуни мергьеметлувилин акция кьиле тухвайдакайни хабар гузва. 1 лагьай сентябрдиз мусурманри виридалайни еке суварикай сад тир Къурбанд сувар къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз райондин динэгьлийрин советдин член Фахрудин-гьажи Османова кхьенвай макъалада Къурбанд суварин кьетӀенвилерикай, ам къейд ийидай ва кьиле тухудай шартӀарикай суьгьбетзава. Муниципальный райондин кьилин къарар кьилиз акъудун яз алай йисан 1 лагьай февралдилай районда хуьрер аваданламишунин, хуьрерин архитектурадин къамат хъсанарунин мураддалди Виридалайни хъсан хуьр, Хъсан дуьзмишнавай кӀвал, Хъсан куьче ва гьаят номинацийрай Зи хуьр, зи чин конкурс килигун кьиле физва. Гъалиб хьайибуруз пулдин премияр ва дипломар гуда. И рубрикадик кваз Куьредин хабарар газетда ганвай макъалада ЦӀийи хуьре Пионерская куьчеда яшамиш жезвай Зиябат Азимовади вичин кӀвалерихъ галай гьаят безетмишнавай гьалдикай суьгьбетзава. Малум тирвал, алай йис чи уьлкведа экологиядин йис яз малумарнава. Газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, экологиядин йисан сергьятра аваз Дагъустан Республикадин экологиядин ва тӀебиатдин ресурсрин рекьяй министерстводи Кьиблепатан районрин уртах управленидиди хуьрера михьивилер хуьзвай гьалар ахтармишунин кӀвалах тухузва. Нетижада чи райондин территориядани законсуз зирзивилдин къуртар арадал атанвайди малум хьана. Алай вахтунда чиркин чкайра михьивилер авунин кӀвалахар тухузва. Ери-бине Кьулан СтӀалрин хуьряй тир тежрибалу муаллим, Россиядин Федерациядин Президентдин грантдин сагьиб Шаванат Селимовадикай кхьенвай, гьакӀни райондин прокуратурада, пенсионный фондуна, ИкӀни жеда кьван, Халкьдин ирсинай, Са тӀимил хъвер рубрикайрик кваз ганвай материалри, литературадин эсеррини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 35 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетдин сад лагьай чина Владимир Путин Самурдин тамун къайгъуда кьил алаз ганвай макъаладай якъин жезвайвал, миллетрин арада авай алакъайрин рекьяй советдин алай йисан 20 лагьай июлдиз кьиле фейи заседанидин нетижайрал асаслу яз, Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путина са жерге тапшуругъар ганва. Абурун арада лезгийрин общественностдик ва вири халкьдик секинсузвал кутазвай месэлайрикай сад тир Самурдин тамун экосистема патал къурхулувал арадал атунихъ галаз алакъалу тапшуругъни ава. и тапшуругъ кьилиз акъудунин патахъай жавабдар ксар яз Россиядин Федерациядин гьукуматдин председатель Дмитрий Медведев ва Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидов тайинарнава. И барадай кьабулнавай серенжемрин патахъай абуру алай йисан 1 лагьай декабрдалди гьахъ-гьисаб авун лазим я. Махачкъала шегьерда жегьилрин международный «Каспий 2017» саммитди вичин кӀвалах акьалтӀарна. Адан кӀвалахда Каспий гьуьлуьн къваларив гвай 10 государстводин ва Россиядин Федерациядин 30 региондин жегьилрин организацийрин 300-дав агакьна векилри иштиракна. Саммит агалдай мярекатда иштиракай Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова къейд авурвал, республикада жегьилриз талукь политикадин гьакъиндай закон кьабулнава, жегьилар ватанпересвилин руьгьдаллаз тербияламишуниз кьетӀен фикир гузва ва гьукуматди и жигьетдай серенжемар кьабулзава. 2010 лагьай йисан нетижайрай Каспийск шегьерди чкадин самоуправлениедин органрин кӀвалахдин менфятлувилел гьалтайла, республикадин шегьеррин арада сад лагьай чка кьунвайдакай, Каспийскида Дагъустандин бадейрин фестиваль кьиле фейидакай, Москвада «Спасская башня» тӀвар ганвай военно-музыкальный фестиваль ачухтайла, лезги руш Карина Исрафиловади суворовчийрин оркестрдихъ галаз санал мани тамамарайдакай, кинодин йиф лишандик кваз кьиле фейи вири Россиядин серенжемрин сергьятра аваз чи республикадини кинофильмаяр къалурайдакайни «Лезги газетда» гегьенш материалар ганва. Кавказда къадимлубурукай сад тир лезги халкьдин арадай кьегьал, жумарт, ватанперес рухваярни рушар гзаф акъатна. Абурукайни багъри газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр, очеркар гузва. Чун рахазвай нумрада гьахьтин са шумуд макъала ава. «Ракьун рекьерин генерал» кьил алаз шаир Бекеханум Алибеговади кхьенвай макъалада Россиядин Федерациядин транспортдин лайихлу работник, Знак Почёта ордендин сагьиб Салман Бабаевакай, адан агалкьунрикайни лайихлувилерикай гегьеншдиз суьгьбетзава. Макъаладай аквазвайвал, Сулейман-Стальский райондин Герейханован тӀварунихъ галай совхоздал лидердиз хьайи Салман Бабаева вичин уьмуьрдин чӀехи пай ракьун рекьерихъ галаз алакъалу кеспириз бахшна. Адакай вири дуьньядиз машгьур БАМ-дин ракьун рекьин эцигунрин начальникни хьана. Эхиримжи йисара Салман Бабаева Россиядин ракьун рекьерин обществодин вице-президент, гьа са вахтунда коммерциядин директор яз зегьмет чӀугуна. Ярагъ Мегьамедан тӀварунихъ галай тарихдинни мергьеметлувилин фондунин председатель, общественный деятель Гьажибуба Рустамован тӀварни гзафбуруз хъсандиз таниш я. Адакай газетда ганвай макъаладай якъин жезвайвал, и йикъара ада вичин 80 йисан юбилей къейд авуна. Макъалада Гьажибуба Рустамован инсанвилин ерияр, пешекарвилин дережаяр, мергьеметлувилин кӀвалахар къалурзавай гзаф кьадар мисалар ва рекъемар гъанва. Хъсан пешекар, халис ватанперес тир Гьажибуба Рустамовакай кхьенвай чӀехи макъалади «Лезги газетдин» кьуд-вад лагьай чина тамамвилелди кьунва. Чна винидихъ лагьайвал, алай йис Россияда экологиядин йис яз малумарнава. И рубрикадик кваз гузвай материалризни чка газетда гзаф ава. Чун рахазвай нумрада Мешебеги Семяли Исмаилова кхьенвай макъалада Самурдин тамукай, адан кьетӀенвилерикай суьгьбетзава. Кьилди къачуртӀа, ана кхьизвайвал, дуьньядал Самурдин там хьтин надир пӀипӀ сад Дагъустанда, садни Индияда ава. Каспи гьуьлуьн къерехра экӀя хьанвай ина дегь заманайрилай инихъ амай кьулантар авай 450 жуьредин, кьулантар авачир 10 агъзурдалай виниз жуьрейрин гьайванар, агъзурдалай виниз жуьрейрин набататар, Россиядин Яру ктабда гьатнавай 10-ралди жуьрейрин ажайиб къушар гьалтда. Тамун дамах тир юкьвай авахьзавай Самур вацӀ я. Адан цикай неинки тамутара набататри менфят къачузва, вацӀа къарасура гьар жуьре балугъарни туьретмиш жезва. Социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай виликди камар къачузвай, гьар са югъ, гьар са гьафте лишанлу вакъиайрив, мярекатрив ацӀанвай Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу тир макъалайризни багъри газетдин гьар са нумрада гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрадани ихьтин вад-ругуд макъала ава. И газетда кхьизвайвал, райондин руководстводи рекьерни куьчер къайдадиз гъуниз, анра къир цуниз, аваданламишуниз квез фикир гузва. Райондин рекьерин фондунин пулунин такьатралди районда эхиримжи кьуд йисан къене 40-далай виниз куьчейра къир цана. ЦӀийи кӀелунин йисан вилик Кьасумхуьрел тӀимил таъмин хизанриз куьмек гунин мураддалди Каспийск шегьерда кардик квай эцигунрин «Сити-Строй Холдинг» компаниядин генеральный директор Абдулвагьид Жаватова мергьеметлувилин серенжем кьиле тухвайдакайни газетда гегьенш макъала ганва. Краснодар шегьерда любительский лигадин Россиядин кьиблепатан региондин 2010 лагьай йисан уртах кубок къазанмишун патал футболдай кьиле тухвай акъажунра 13 командади иштиракна. Газетда кхьизвайвал, и акъажунра Сулейман-Стальский райондин Ашагастал командади кубок къазанмишна, ам Россиядин чемпионатдиз акъатна. Алай вахтунда Ашагастал командади Москвада футболдай кьиле фидай Россиядин чемпионатдиз гьазурвилер аквазва. Газетдин чун рахазвай нумрада журналист Алаудин Гьамидова саки 40 йисуз къайдаяр хуьдай органра кӀвалах авур полковник Абдурагьман Керимовакай, Нариман Къарибова къадим Дербент шегьердин тарихдин метлеб авай чкайрикай, хуьруьн мухбир Гьажи Къазиева Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Рагьим Къачаевакай, Рагнета Рамалдановади къуршахар кьунай дуьньядин чемпионатда кьвед лагьай чка кьунвай лезги хва Радик Къулиевакай кхьенвай макъалаяр, гьакӀни Рамазан Велибегован, Шихмурад Агъакеримован, Рамазан Дадашеван, Нурудин Насруллаеван литературадин эсерарни мана-метлеб авайбур ва кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар, гуьруьш жедайди литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.